Bacut, bacut. Lôn peujeulaih nyoe kana foto geupeudua lé host. Nyan foto lôn 2003. Nyan teujadi 2003, tanggal padum mah, 3. Lôn troh tanggal 1, 2, 3. Nyan bak 3 September 2003, Aceh mantong prang. Nyan lôn mantong muda that kali. Nyan droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Meuradoe. Nyan lôn nyan. Ha, nyang ipeugah lé awak-awak hana seunang lôn, ipeugah lôn ka jeuet keu peundeta, lé peue-peue ka ipeugah. Na nyang peugah lom, na nyang foto wali nyan, foto salah saboh nyang thon 2003, lôn woe Vanuatu nyang meulapor. Nyan wali geumat laporan lôn ngon Mak Jarot. Nan keulan. Ha. Ha, lôn peujeulaih nyoe bacut supaya bék dipike lôn lé sigampang, lé kaplat-kaplat nyang hana seunang keu peujuangan Aceh. Ha? Sabab watée lôn peugah haba nyoe, keu lôn jak karang ata gob, lôn ata lôn peubuet lôn peugah kadang-kadang. Cuman tanyoe pih hanjeuet cit sombong kan, sombong nyan peunyakét hana gét, nyan bukon pakaian syaitan. Tanyoe hanjeuet sombong. Keutika uroe nyoe Aceh gohlom meurdehka, geutanyoe saban neuduek, saban manyang, nyang geupeugah lé wali. Hana beda. Teungoh barô beda watée ka posisi tanyoe ka beda keutika nanggroe teuka bibeuh. Melangkah dengan kaki. Nyoe ureuëng nyoe leubeh berilmu daripada ureuëng yang baca teori seolah-olah dia berilmu tapi tidak mengetahui apa yang dia lakukan. Peue nyang ka dipeugét lé ureuëng nyang contoh-contoh, miseue kon tasindir nyang kheun-kheun keu Teungku Fadlun Bahdi nyang dianggap ureuëng carông, tapi awaknyan sebatas teori, mengambil arsip, data-data mantong. Jangankan bertatap muka, berjabat tangan pun gohlom ngon ureuëng pelaku perjuangan ataupun nyang pelaku politik nyan gohlom. Di sinoe jeuet. Cut, bacut. Lôn peujeulaih nyoe kana foto geupeudua lé host. Nyan foto lôn 2003. Nyan teujadi 2003, tanggal padum mah, 3. Lôn troh tanggal 1, 2, 3. Nyan bak 3 September 2003, Aceh mantong prang. Nyan lôn mantong muda that kali. Nyan droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Meuradoe. Nyan lôn nyan. Ha, nyang ipeugah lé awak-awak hana seunang lôn, ipeugah lôn ka jeuet keu peundeta, lé peue-peue ka ipeugah. Na nyang peugah lom, na nyang foto wali nyan, nyan foto salah saboh nyang thon 2003, lôn woe Vanuatu nyang meulapor. Nyan wali geumat laporan lôn ngon Mak Jarot. Nan keulan. Ha. Ha, lôn peujeulaih nyoe bacut supaya bék dipike lôn lé sigampang, lé kaplat-kaplat nyang hana seunang keu peujuangan Aceh. Ha? Sabab watée lôn peugah haba nyoe, keu lôn jak karang ata gob, lôn ata lôn peubuet lôn peugah kadang-kadang. Cuman tanyoe pih hanjeuet cit sombong kan, sombong nyan peunyakét hana gét, nyan bukon pakaian syaitan. Tanyoe hanjeuet sombong. Keutika uroe nyoe Aceh gohlom meurdehka, geutanyoe saban neuduek, saban manyang, nyang geupeugah lé wali. Hana beda. Teungoh barô beda watée ka posisi tanyoe ka beda keutika nanggroe teuka bibeuh dari cengkrama penjajah. Meunan dilée, lakée meu'ah. Tetap semangat dan istiqamah. Ka Teungku, salam, salam. Nyan, Bang, nyan laporan peue, Bang, bak jaroe di, laporan peue aci neuuraikan bacut, Bang? Kan laporan lôn sebagai duta besar, ureuëng nyan duta besar keliling lôn. Lôn woe Vanuatu, lôn bi laporan bak jaroe wali, man cok nyang cok foto kan ureuëng laén kan. Beda peugah soe lah, na gét. Gobnyan nyoe Teungku kadang na yub-yub. Nyang na tapping aneuk berdiskusi ngon Teungku Agam, jeuet neuhé. Jadi kadang-kadang teuk hana muphom, ka muphom. Ngon Teungku Cero, lôn tron lôn jinoe Cero berarti ngon up Teungku Aidil kadang putra na keuneuk bahas nyang ka geupeundam-peundam baroe kan jadi jeuet jaweueb Teungku Agam. Meunan keu ureuëng laén nanti meunyo ka geukheun keu pribadi Teungku Agam nyan bèk lé neupeupreh, nyan bèk lé neupeutron, bèk lé neupeutron, bèk lé neurhah ulèe lé. Bék na saboh fitnahan keupada gurée-gurée tanyoe banmandum, karena Jawa memang iprogram untuk tanyoe ipeupaké sabe keudroe. Jadi, nyang hana muphom teuntang seujarah Aceh nyoe neuab ju ateueh. Bang. Cit neutanyong Teungku Japat. Soe nyang na jeuet beudiskusi göt, ulang neuntô keu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tu tamu baru tanyoe Abu Naufal. Gimana, Bang Has? Dr. Abu Naufal pernah pertanyaan. Ayah, Pak. Tu hana geutrang beutrang su beutôi. Nyoe kiban, nyoe kiban nyoe, na trang. Oh, nyoe ka beureh. Terima kasih kan menuju watée keu lôn. Seubeutôi jih pertanyaan peue nyang geupeusampoe lé Teungku Agam, meu'ah bacut, lôn kon hana muphom, ka treb lôn deungoe tapi binan, karena ka dari awai ka. Dan sigohlom na teknologi lagée-lagée nyoe pih ka lheueh lôn deungoe-deungoe ka. Bak lôn sang hana pertanyaan, hana nyang ganji sinan, hana nyang kanjai sinan. Mandum teupat ateueh geunaréh. Peue program-program dari lawan, peue, cuci utak bansa Aceh. Nyan kana ka lheueh lôn deungoe mandum metode-metode nyan. Lôn rasa lôn hana tupat tanyong lé nyoe. Tinggai tapeue kheun, tapeusaboh até, peusaboh jiwa, peusaboh harapan. Nyan sagai. Nyang keu nyan lôn preh-preh. Dan sagai host nyang jeuet lôn peugah bak rakan-rakan mandum, bak syedara-syedara nyang saboh harapan. Ka jeuet, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Gét Abu Naufal, mantap that kan. Nyan treuk droeneuh tugaih uroe nyoe kan, karena kan gabong ngon kamoe, jadi tugaih droeneuh uroe phon dak jeuet treuk poh-poh peuet neupeugah keureuja, nyan tugaih keu droeneuh. Neuarôm ém dua boh plastik bak rumoh tim ses, nyang lam gampông droeneuh. Lam gampông gob bai peugah gob. Sekian Abu Naufal. Nyan hana payah peugah lé, ya. Gobnyan. Jroh, alhamdulillah. Gét laju mic keu Teungku Jafat. Silakan, Teungku Jafat. Gét. Bah na, ka sering tasampaikan di geutanyoe, cuma tasampaikan bacut, tentang ureuëng nyang berpengalaman dengan ureuëng nyang berbicara teori tapi tidak memiliki pengalaman. Jadi, jeuet takalon lé geutanyoe ureuëng nyang berpengalaman nyoe, wawasan jih tidak hanya teori, tapi praktek di lapangan, melihat dengan mata, meraba dengan tangan, melangkah dengan kaki. Nyoe ureuëng nyoe, leubeh berilmu daripada ureuëng nyang baca teori seolah-olah dia berilmu tapi tidak mengetahui apa yang dia lakukan. Peue nyang ka dipeugét lé ureuëng nyang contoh-contoh, miseue kon tasindir nyang kheun-kheun keu Teungku Fadlun Bahdi nyang dianggap ureuëng carông, tapi awaknyan, sebatas teori, mengambil, arsip, data-data mantong. Jangankan bertatap muka, berjabat tangan pun gohlom ngon ureuëng pelaku perjuangan ataupun nyang pelaku politik nyan gohlom. Di sinoe jeuet Jeuet tapeugah, nyoe contoh, uroe nyoe geutanyoe di Aceh, peue-peue nyang geutanyoe ajarkan misalnya tentang agama. Geutanyoe gohlom pernah berjumpa dengan Rasulullah. Hana pernah berjumpa. Tapi pakon tateupeue nyan Rasulullah? Karena na dari ulama, dari para sahabat, tabi' tabi'in dan sebagainya. Tapi beuna tateupeue, ureuëng lagée para sahabat Nabi nyan yang pernah berjabat tangan langsung dengan Nabi, berpapasan dengan Nabi, interaksi dengan Nabi, yang disebut dengan sahabat, nyoe leubeh cerdas daripada ulama-ulama uroe nyoe nyang na di Aceh yang hanya memaparkan teori. Ureuëng nyan hanya mampu geuajarkan peue nyang tertulis. Siapa pun bisa, ateueh nama jeuet jih cara dijak sikula na, lalu na data-data yang dikembangkan. Cara peugah haba nyoe dianggap adalah ureuëng carông, padahai jih peue nyang jipeugah nyan ka lheueh dicetak lé gob, ka lheueh dipeugét lé gob, tinggai dipaparkan sagai bak masyarakat, nyang masyarakat nyan masyarakat dungu, teungeut, binténg inggik, jadi percaya bahwa nyan adalah sidroe ureuëng carông, sidroe ureuëng alim, sidroe ureuëng paleng hebat. Padahai jih ata gob rangkai mandum dicok disimpan dalam laptop, mati laptop, hilang ilmu. Nyoe beda. Nyoe contoh ureuëng nyang belajar terus mengambil konsep sebagai teori. Nah, bagaimana dengan ureuëng, kiban dengan ureuëng berpengalaman, lagée contoh Teungku Fadlun. Dalam perkara perjuangan, Teungku Fadlun berhadapan langsung dengan wali. Contoh kali takalon bak foto kan. Gobnyan geuba konsep droe geuh, makalah droe geuh geutunjukkan bak wali. Nyoe sebagai bentuk informasi, interaksi langsung. Meunyoe ditanyong bak lôn, soe ka percaya droe keuh ulama ngon sahabat Nabi? Lôn leubeh percaya kepada sahabat Nabi. Nyoe kon membatasi ilmu, kon membatasi ureuëng, tetapi nyoe adalah lebih layak siapa yang kita patuhi antara sahabat dengan Nabi, antara sahabat Nabi dengan ulama nyang uroe nyoe mantong udeb. Lôn kon berbicara anti ulama uroe nyoe, lôn galak keu ulama. Tetapi dalam urusan pengalaman yang geutanyoe ambil, Teungku Fadlun interaksi langsung dalam urusan perjuangan Aceh Merdeka. Di sinoe jeuet tapandang lé geutanyoe, siapa yang lebih benar. Ulama kah? Ulama na disebut dua macam, ulama dunia dan ulama akhirat. Ulama su dalam bahasa Arab. Jadi, hana tom tadeungoe sahabat su, hana. Nah, di sinoe kan, para nyang ka menyeleweng, sidroe sahabat lagée Teungku Malik Mahmud nyang mantong udeb, Zaini Abdullah nyang pernah berinteraksi langsung. Nyoe ureuëng-ureuëng nyoe watée ka jeuet keu peumimpin le geuiem teuntang masalah perjuangan, hana leupah geupeugah haba lé teuntang, bahkan geukheun perjuangan Aceh sudah kami lupakan. Mimpi Aceh merdeka sudah kami lupakan. Jadi, nyoe-nyoe nyang geupeulara lé wali untuk jak pasoe Aceh lam Indonesia. Beda dengan Teungku Fadlun nyang mantong dong di ateueh garéh perjuangan sampoe 'an uroe nyoe. Nyoe bernama komitmen, konsisten, komitmen adalah pegangan yang kuat, kemudian konsisten, perjanjian yang kuat dengan Teungku Hasan Muhammad Tiro. Walaupun beliau ka almarhum, tetapi Teungku Fadlun mantong istiqomah dalam masalah nyoe. Gét, inan mantong paparan dari lôn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Jafar. Bereh, Teungku Jafar. Bak laén na dom. Gét nyoe tona ilong, ujong watée teungku-teungku bandum nyang peureulée neujak berdiskusi ngon Teungku Agam. Karena bèk salah eunteuk ka, salah makna ka tapeugah. Ureueng nyoe geupeugah seujarah Aceh Merdeka ka geujak peubrok teungku-teungku ulama. Kan? Ha, karena nyang teupeugah nyoe teungku kon teupeubrok, bèk roh gobnyan jalan-jalan nyang hana gèt, supaya mangat sadar geuh nyang meurasa. Kon bandum nyang meurasa, kan? Nyang meurasa. Pati nyang keureuja bak lamiet bèk sampai buta até, nan droeneuh hana neuteupeue, hana neuteusoe droeneuh lé, nyoe neuék jeuet watèe. Ha, karena toh bèk sampai lheueh neupeubloe bena aneuk-aneuk neujok sikula, neuyue keureuja bak lamiet Jawa, lheueh nyan neuyue mita péng gobnyan idrop neulom. Lheueh ipeurunoe icu-micu eunteuk idrop neulom. Nyoe nyang bèk teujadi lé nyang teupeugah-peugah lé gurèe geutanyoe. Nyoe sabab ka lheueh neueu gèt tanyoe teungku, droeneuh neuhareukat uroe malam, neupeukeureuja bak lamiet Jawa kan. Ha, lheueh neupeukeureuja, neupeubloe hareuta neuh, neujak seutor, ipeurunoe cu-meucu, lheueh nyan droeneuh icok, ipasoe lam tong kan, ikeudeh iba. Igari ju jaroe kan, iba ju keudeh, itak ju lam keurengkeng. Nah, nan eu. Eunteuk ka lé lagèe baroesa, ka hana ngon bayeue leumo gob. Nyoe nyang bèk teujadi, ka? Bèk teujadi lé lagèe-lagèe nyan. Nyan baroesa na geuduek lé 2 thon, peuet lé 1 thon, ka? Ka meucaruah. Lheueh meucaruah leumo gob hana beu bayeue dum. Gaji pane, padum gaji nyan takheun. Nyan gaji gubernur, padum gaji negara droeneuh. Trok jamé ka siat, rumoh pane péng. Nan pike nan? Nah, kadang-kadang gaji gubernur padum sibuleuen. Nyan trok jamé ka, tim ses. Lheueh nyan péng bai ék ka abéh di ikat-ikat baliho di rental moto pane péng. Nyang keu péng watèe ijabat nyan, nyang keu inan cum-cum teungku. Bèk sampai droeneuh meuramak. Ka beutôi nyan Cik Ro, Cik Ron peugah nyan. Nyan ka 32 Ron peugah nyan. Ci bi pencerahan bacut teuk lom, Japat. Ha, ci bi lom Japat lom. Lanjut, lanjut ju ilèe, lanjut ilèe. Na nyang ban ék na rimong jeunieb pai. Bi watèe ka kadang peugeuneueng tanyoe. Assalamualaikum mandum. Nyoe neupeutron lôn nasihat, neupeuék ureueng nyang teuga Taiping Ayub bunoe bèk salah paham teuk. Droe gurèe, lôn lakèe idin. Assalamualaikum, bak lôn yue mantong gurèe. Kamoe hai lé siat teungoh lôn ka tuha. Beuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ali Basyah. Silakan Ali Basyah tu. Bèk, bèk, bang, bang, aku deungoe, bang, bang, aku deungoe. Ka Japat lanjut ju lom pencerahan beu 32 ju Japat. Nyoe malam nyoe pat kudeungoe bak kah. Ji ambo ju Japat bereh-bereh penerangan. Ji lanjut ju lom. Nah, ayah, ya tu, ayah, ayah, ayah. Hai peue ayah lé uroe seupôt, ka peugah aju lé masalah lagèe sayoe. Nyan ka terangkan, nyan Teungku Wayuna, nyan ka trok Teungku Wayuna lom, nyan bak Teungku Wayuna aju, nyan bereh Teungku Wayuna. Bèk geutanyoe teupeue Teungku Wayuna. Tiep-tiep gubernur sigohlom na MoU, nyan mandum tinggai Jakarta mandum. Hana i Aceh sang. Nyang na i Aceh soe nyang teuboh? Ali Azmi, nyang na di Aceh sampai habéh umu di Aceh, hana i Jakarta. Nyang laén mandum di Jakarta deh. Nyang meunan. Teungku Ayuna, neutamah aju bacut. Tulak kantô aju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyoe Teungku hai kan? Teungku TikTok peuék jok keunoe watèe lom. Keunoe Teungku TikTok. Bèk adoh neucepeng yôk kan. Teungku TikTok, keunoe nyang tupak na mengarah ulèe bacut, mengagleh ulèe-ulèe. Neupeutreun lôn jih, neupeutreun lôn lé jih. Kon na peue, kon na peue. Nyan na peue, na peue bangku tempel dah botu. Tenang ayah. Okey, tajok mic Teungku Wahid lah, silakan. Gèt, alhamdulillah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pujoe keupada Allah. Summa keu Al-Fatihah keupada droe keu Al-Mukarram, Teungku Al-Syahid, Teungku Syahid di Tiro, dan Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan pengikut-ikut gobnyan laén. Auzubillah. Bismillah. Summa Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah. Dengan berkat wa qul ja'a wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Beuhanco beufa luya Nabi, ya Allah, soe mantong ila khianat di ateueh naréh peujuangan Wali Hasan Muhammad di Tiro. Amin, amin, ya Allah. Alhamdulillah, ka neubi watèe keupada lôn untuk sikrek dua krek. Lôn untuk meukalam-kalam di dalam grup nyoe nyang judul jih untuk tacuci-cuci utak bansa Aceh nyang na di dalam. Nyang na di luwa nyan hana lôn jak peugah kareuna na droe geuh Teungku Agam. Beuseuhat sabe droe geuh. Meunan cit geutanyoe mandum, di luwa ataupun di dalam. Makna nyang teuneuk peugah saat nyoe di lôn reuncana keuneuk peugah pemahaman di dalam nanggroe Aceh nyoe untuk tamarit-marit peukara-peukara nyang na di Aceh nyoe. Bahwa mangat jiteupeue peue nyang harus tapeubuet uroe nyoe nyang na di Aceh. Peu kheueh harus tadukong daripada lagée cuntoh nyoe 319 warga terminasi, atawa tadukong lom lamiet-lamiet nyan, atawa aneuëk-aneuëk geutanyoe takirém lam beujeuet keu babu gob? Nyoe keuh nyoe nyang harus takeumbalikan keupada droe tanyoe. Teuma watée saát taneuk peugah uroe nyoe rakyat ka kureueng ekonomi nyoe di Aceh, bah beukureueng laju keudeh. Bah bék na lé na péng keudeh, bék na ngon peue meubloe lé keudeh bansa Aceh. Pakon? Mangat bagaih deuh meularat, meunan ka meularat, watée saát deuk pruet nyan ka meungéh, ka geuteuoh, ka geuteuoh sakét. Beurati lé geutanyoe nyoe ka jipeugét propaganda lé gob. Jikuasai dari bideueng-bideueng peue mantong. Barô sadat rot nan, barô mat parang, barô mat jatok, barô mat creueh. Meunyoe taneuk peugah pakon han jeuet tatuntut bansa Aceh uroe nyoe, hana teuoh tuntut, di tanyoe taneuk jak tuntut ngon ata awaknyan hana pat tatuntut, sabab huköm awaknyan peugét ata Indonesia. Peue taneuk tuntut? Peue masalah nyang taneuk tuntut bak awaknyan? Hana seuleusai, meusapeue hana seuleusai, meulimoe cu hana seuleusai. Nyoe meunoe kheueh nyang harôh taneuk pike lé geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, ideologi-ideologi nyang na pinah. Bék na lé ateueh bumoe Aceh. Nah, ban kareuna ideologi ata nyan, geutanyoe na Teungku Fadlon eunteuk masalah peue keutrang di luwa nanggroe. Nyoe meunyoe dalam nanggroe hana tapeubuet sapeue, hana taarôm ék-ék nibak rumoh tim ses, atawa hana tapeugah Aceh Merdeka dalam nyan, ateueh nama taneuk peujuang rot na mantong, silakan. Tapi beubeutôi-beutôi di jalan ridhanya Allah di dalam geunaréh lagée geunaréh indatu. Teungku Syekh Hasan di Tiro nyan ka lheueh geupeugét, geupeuleumah wasiet, geupulang bak aneuëk bansa, jeuet diba, jeuet tanyoe peujalankan. Nyan ban, meuseu taneuk peugah taneuk peujok bak ulama uroe nyoe, soe keuh ulama jameun ngon ulama jinoe? Nyoe taneuk peumahaman lé geutanyoe, seudangkan kong ulama jameun iteumé duek keuraja ureuëng inong. Nyan ban, diban kong ulama jinoe. Laén-laén peumahaman, maka jih uroe nyoe dalam Al-Quran jameun kon ka na. Hanjeuet peuduek sidroe-droe ureueng inong keu raja. Bila iduek sidroe-droe ureueng inong keu raja, inan saat nyan keu nanggroe runtoh. Nyoe saat nyoe keuh takeumbalikan keupada dasar droe lom geutanyoe. Peue beutôi ulama jameun, peue beutôi ulama jinoe. Nyoe keuh nyoe nyang harôh taba ideologi nyoe keupada aneuk bansa Aceh akan ukeue meudatang, nyang harôh beuditeupeue droe bèk tuwoe identitas kiban dikheun identiti, geukheun peue kheun krisis identiti, ka kureueng peucaya diri droe, hana meusoe droe lé. Budaya-budaya ka leubeh na tagob, bahasa lamiet geutanyoe bahasa ka tapeucundang gob. Uroe nyoe ateueh nama bansa Aceh nyang untuk dipeumerdeka bansa Aceh nyoe, hak tanggong jaweueb daripada tuboh droe nyang na tinggai di Aceh. Tho mantong. Peue Jawa, peue Batak, peue Cina, peue Hindu, ateueh nama dijak jalankan jalan fi sabilillah untuk diba jalan droe keu Aceh merdeka, silahkan tho mantong. Bèk awai lé tacap nyan Jawa, jih Batak, jih nyoe jih. Kalau memang Allah geurida daripada fi sabilillah inoe neupeujuangkan nanggroe Aceh nyoe beu memang dimat kuasa, Aceh nyoe akan dalil singoh bak mata dunia, sa Aceh dua Arab. Nyan ban. Arab nyan jeuet keu masjid karena arah kiblat. Nyan ban. Di Aceh nyoe ibarat kulah. Meunyoe taneuk peugah uroe nyoe beurukon tapeugah lé nèk geutanyoe hana asèe di Arab, tapi uroe nyoe asèe ka na di Arab. Nyan ban. Maka jih untuk tanyoe nyang ukeue nyoe nyang kiban geukheun seuramoe Meukah, keumbalikan bak dasar nyang hak. Bila memang hana nyang hak, nyan akan trok bala geutanyoe, macam trok bala. Maka jih uroe nyoe nyang ideologi aneuk Aceh, uroe nyoe bansa Aceh, watèe saat ikalon tamong biko, keunoe jak peue jak ganggu lam gampông, segala macam, beubeurani. Nyan tingkat lagèe 17 nyoe uroe nyoe ka mulai lôn kalon bak rumoh sikula, bak kantô Koramil. Nyoe bak awaknyan bah ipeugah laju. Tapi meunyoe jak that ukeue rumoh droeneuh jeuet neupinah. Na siap, bila na ureueng sampéng rumoh jak that ata nyan, neukheun, "Oh, malam nyan cit goh kah mantong." Meunan beuteuteujeuet kheun. Bèk yo, nyan hak. Meunyoe memang droeneuh meungaku droe deungon tanoh Aceh, pakon hana tapeunyata droe teuh prang terhadap Jawa nyan? Na pernah tameunyatakan prang terhadap Jawa nyan? Selain wali peunyata droe keumeurdekaan, peue pasai Jawa nyan peunyatakan prang terhadap geutanyoe? Karena di jih meurasa jih po nanggroe, tapi ureueng Aceh nyoe hana meurasa lé po nanggroe. Maka jih hana menyatakan untuk terhadap meulawan pada penjajah nyan. Nyoe keuh nyoe tacuci utak ulèe, leubeh-leubeh na lamiet-lamiet nyoe nyang na nyang meutarong jarong Jawa nyoe. Bah ka meutarong laju, tapi nyang ka leupah jak riwang lah, bèk sampai lalè rot nan, ibai geunteuk cok-cok uroe. Meunan maksud jih. Maka jih nyang na ki foto nyoe jih kiban bèk bantu keupada nyang ureueng-ureueng nyang main hiburan. Hana payah. Bantu jalan-jalan peue kiban ureueng gampông ka jinoe kiban nyang geukheun bak Aceh Merdeka. Nyan bak balè-balè Abu kadang-kadang na nyang han geutueng meulamiet, han geutueng memang biet-biet han geutueng laju ata buet peumeurintah laju. Tapi ata ureueng pribadi, meunyoe ata nyan haleue, insya Allah geutueng meutika siôn, tika musala siôn geutueng, insya Allah. Mangat jeuet geuduek gobnyan bak leupie, mangat jeuet geupeugöt saboh jamaah, mangat geutem kheun wa qul jaa soe mantong, ya Allah, dalam ba nyang jipeukianat daripada dalam geunaréh droeneuh keukuasaan Muhammad di Tiro dan peujuangan-peujuangan ureueng-ureueng nyang beutôi. Neubi ya Allah bufak luya. Nyang keu nyan beugeutem, maka jih lé geutanyoe nyoe ka han ék lé peulaén, ié aqua glah beutarkem kirém. Tapeugöt keu ureueng nyan bak geumeuratéb. Meunan nyang mau lôn, kareuna deungon doa-doa ureueng nyan ka saboh geutanggong jaweueb keupada bansa Aceh. Maka jih geutanyoe mandum-mandum ka geutanyoe peubuet ureueng nyan meudoa, geutanyoe seulamat. Bila geutanyoe memang ilat khianat meuhana roh dalam geunaréh peujuangan, teutab maté teuipok ie moto, teuitak ie geulanteue geutanyoe nyan. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun udeb tuboh deungon wa qul jaa nyan na kheueh geukheun peudeueng. Peudeueng seunjata ureueng mukmin geupeugah ayat nomor 2 di meusurat Ka'bah watèe lahé droe Rasulullah nyang sudut Ka'bah keudua nyang keu nyan itu. Nyang keu nyan nyang harôh tapeuudeb teuma keumbali tieb-tieb desa, tieb-tieb gampông, tieb-tieb rumoh. Hana peue lom nyang ka lheueh takalon uroe nyoe nyang ka dikhianat keu bansa Aceh, uroe nyoe ka teubukti kan? Soe nyang poh Ismail Saputra? Kon ka deuh aneuk kana uroe nyoe. Sipal, aneuk buah Teungku Lah Syafi'i, kon ka deuh uroe nyoe. Soe ni aneuk pike, peue ni jak peugöt droe lom uroe nyoe, hana peue jak som-som, media uroe nyoe ka teubuka. Ureueng uroe nyoe ka siap untuk geupublikasikan. Itempoh bang phon cagée digantoe Azhari cagée. Itempoh Ishak Daud, iduek Sofyan Daud. Ka lheueh na tanyan. Dipoh wali, ditem duek nyan droe Malik Marmut. Ha? Ya, itempoh Teungku Lah Syafi'i, meuluasan kubu droeneuh. Nyoe keuh nyoe nyang harus geutanyoe takheun sabe tiep malam tanyoe tasumbangkan Al-Fatihah deungon doa-doa ureuëng gaéb nyoe. Neupeusarong keuh bak tuboh aneuëk syuhada uroe nyoe, neutuboh keuh nyang ureuëng tem beutôi-beutôi peudelat nyan nanggroe Allah uroe nyoe di nanggroe Aceh nyoe nyang mulia nyoe. Beukeutem beuna wadah hai bansa Aceh beuudeb deungon zikir, bèk udeb deungon lagu atau deungon TikTok hiburan manoe ngon boh manoe ngon kicap. Kon nyan. Beusadar keuh deungon karena Allah. Beusadar keuh deungon pujaan droeneuh ya Rasulullah. Hana pat laén beungaséh peunyayang bak droeneuh ya Allah. Kon tajak meuhujah uroe nyoe, kon tajak kheun keu pengkhianat. Meunyoe biet pengkhianat, memang biet pengkhianat nyan neubi ya Allah, neupeulham lam laôt raya ya Allah, bèk neupeudeb bila jih hana jalan tobat. Di tanyoe hana tajak meumusoh, hana tajak meupaké. Ka lheueh lam neulutôh droe geuh Teungku Hasan. Soe mantong nyang meuadab, kamoe sunyueng jaroe geukheun atawa kulét putéh atawa kulét itam, kamoe teutab sunyueng jaroe meutulông taloe syedara nyang meuadab. Maka jih tahu geutanyoe beuna lam saboh jamaah. Lagèe nyoe ureueng tabuka-buka lé geutanyoe, tabuka, tacuci utak. Generasi masa depan, geutanyoe seb brat ka dijajah hai bansa Aceh nyang mulia nyoe. Maka jih uroe nyoe nyang gob meulamiet-meulamiet laju. Masalah gob nyoe jak ceue peue merdeka tuléh laju, peue nyang peugöt-peugöt laju. Semoga Allah deungon na ureueng nyoe nyang meudoa tiep-tiep malam, insya Allah. Insya Allah ureueng droeneuh ateueh nama jalan nyang fi sabilillah. Wa qatilu fi sabilillah lillazi yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Nyan insya Allah, Allah akan geulurong kepada ureueng droeneuh mantong. Insya Allah. Maka jih tetap istiqamah, tetap seumangat lagèe kheun Teungku Fadlon. Beugeubri sehat umu, beugeubri sehat panyang pikiran geutanyoe, beu nyang jeureunih, beu nyang seulamat geutanyoe. Hana kuteujeuet panyang mukadimah, karena kalam suci kalam Rabbi, kalam Rabbi adalah kalam Allah. Hana bak kalam geutanyoe daripada nyang laén daripada meusifeuet binatang. Teuma watèe saat taneuk peugah kafé, nyang kafé tapeu-Islam, nyang Islam tapeutaubat. Uroe nyoe nyan tujuan geutanyoe. Tapeudit musoh, tapeuramé rakan, nyang keu nyan tujuan geutanyoe beugeujalan saboh-saboh untuk tapeumakmu bansa. Maka jih nyang di Aceh, neupeusada sabe keudroe-droe tanyoe, bèk lé meulawok-lawok tanyoe deungon lamiet. Ka jeuet 'oh noe mantong nyang akhé lôn kalam, pat mantong nyang na tutoe lôn nyang salah, neupeumaáh. Nyang beutôi beujeuet saboh faedah ileumèe nyang manfaat keupada ureueng droeneuh mandum. Nyang hana nyang jeuet, nyang pat nyang jeuet dikongsi, silakan dikongsi. Göt meunan lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku TikTok na pertanyaan bak Teungku Wahyu. Oh na, bacut meunoe Teungku kan, hai lôn pih hana muphom that. Jeuet neuulang wa kulja sigoe Teungku. Nyan mantong lôn pertanyaan, karena meunyoe salah sama-sama Teungku tu kan. Nah, meunan mantong Teungku jeuet keu wa kulja sigoe. Teungku Wahyu nyan ka geuteumanyong, jeuet neupeuleubar tanyaan Teungku Wahyu. Enggak, lôn peulebar hana peue-peue, karena wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa nyan. Kiban wa qul ja? Al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Beutôi, beutôi. Gét meunan karena posisi di geutanyoe nyoe na kheun meunoe makna lakée meu'ah bacut, meunyoe fasihkan bak lidah deungon bahasa Arab, taseuôt deungon ikot nyang jahét dalam agama. Bila bak babah nyan geutanyoe hana paih lé mak droe, geutanyoe nyan na taseuôt deungon itikeuet nyang sahih, nyan hana jeuet keu sihé. Bahasa nyang meunoe nyan hana paih makhraj, meunoe hana paih tasydid ataupun tajwid ataupun makhraj kheun na mad jaiz ataupun mad-mad peue laén, nyan hana peukara bila na taseuôt itikeuet nyang sahih bahasa jih. Meunan cit taba dalam seumbahyang. Nyoe meu'ah bacut karena mangat tamuphom lé geutanyoe meunurot ileumèe lôn. Karena di lôn pih hana manyang lôn jak mantong baru tingkat gleh tapak gaki. Tingkat lôn meurunoe meusuci lagèe nyan meunan cit bak lôn meukalam meunoe, pat nyang salah jeuet neupeubeutôi, pat nyang beutôi jeuet tacok keu saboh ileumèe manfaat keupada geutanyoe beuseulamat dunia dan akhirat. Gèt meunan ka jeuet, mungken ka leubeh muphom, nyang hana muphom berarti jeuet tatulak gantoe lom. Gèt nyang ka meunan lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kiban, Teungku TikTok Shop, na meurasa jih, kiban, na meurasa gaji ataupun kiban? Meunyoe ka nyang ka geuulang keudua saat nyoe berarti hana lé ganji kan? Karena bunoe kan bunyi al-haqqa nyan hana bunyi kan? Jadi mengalir meunan. Jadi watèe geupeugah keu ulang saat nyoe memang ka jelas. Jadi lôn hana lé nyan nyang lôn tanyong bunoe kan? Karena ban nyang bari geukheun dan sering lôn deungoe. Meunoe TikTok Shop. Peukara bahasa neujak bak awak Cina, tanyong kiban deh keu lé awak Cina, syuh. Oh, nyoe dikheun bahasa Arab kiban, tapi geutanyoe peumuhom makna mantong, berarti muphom jih teuntang nyan. Neujak bak awak bulèk kiban cara dikheun. Nyoe bak awak Jawa, nyoe Allah cit, Allah ikheun. Mak tapeutimang nyan. Kon nyan nyang tapeutimang. Nyang tapeutimang lé geutanyoe uroe nyoe, kan kah, sesuai dengan Teungku Fadlun peugah bunoe. Masa Soeharto nyan transmigrasi di Aceh cukup jai dikirim. Cuma lôn berbicara bak pengalaman nyang pernah lôn jak saja. Ketika gobnyan geukheun masalah transmigrasi dari Jawa, nyoe nyang peureulèe geutanyoe tateupeue lé. Karena jai that bibit-bibit nyan ka timoh nyoe di Aceh. Payah tasegel nyan bacut lé. Nyan payah garis bawah supaya ngat meuri toh jih nyan, toh bibit nyan. Jadi, ketika nyan Pulau Jawa semenjak Belanda uroe jih ka dipeugöt transmigrasi di Pulau Sumatera. Karena ureueng-ureueng laén, ureueng-ureueng laén han keumah ipeugöt lagèe ureueng Bugis, Bali, kan, Sunda. Nyan han keumah ipeugöt keu transmigrasi Belanda jameun untuk jak kirém-kirém keu Sumatera, kirém keunoe, kirém keudeh, han keumah ipeugöt ureueng-ureueng laén. Nyang keumah dipeugöt nyan keu ureueng Jawa, karena awaknyan na watak binatang bacut awaknyan. Jawa nyoe kon sita peubrok keu na watak binatang nyoe kheun lôn pernah lôn peugah. Na peugah lé teori Darwin nyan, Jawa nyoe jih na campuran antara sperma binatang seperti orangutan, ngon orangutan ngon manusia. Jadi, watak nyan nyang digunakan sehingga ho nyang iduek awaknyan jika tidak merusak, maka dikirim bak teungoh-teungoh glé karena awaknyan harus dikirim keunan karena awaknyan watak jih lagèe binatang. Beleh, beleh, beleh. Beleh, nyoe lôn selesaikan nyoe ni. Cit peugah droe keuh. Karena panyang bacut nyoe, walaupun panyang payah kadeungoe. Kemudian, takalon teuk uroe nyoe, penduduk di Jakarta nyan, di Jawa nyan, cukup ramé awaknyan. Nyoe ngon geutanyoe cukup jiôh bandingan ngon Sumatera. Bèk tapeugah ngon Aceh, ngon Sumatera mantong, cukup jiôh penduduk. Karena awaknyan iyup jeumbatan di maneuk, lam parék di maneuk, lam dungkiek toko di maneuk. Beda deungon geutanyoe Aceh, na teumpat-teumpat maneuk, na rumoh sakét gratis kan. Awaknyan hana meucéh. Lam gubok kan, lam lauteun di maneuk awaknyan. Tujuan jih peue? Ngat le penduduk Jawa nyan tadi kirém keunoe Aceh, kirém Sumatera, kirém laén. Maka ureueng-ureueng lagèe awaknyan meurusak pandangan reuloh, pandangan Aceh, suasana Aceh, adat budaya nyang diba lé awaknyan, nyan gaya-gaya binatang, nyan gaya-gaya meulhon nyan kan. Nyan jameun, walaupun ureueng Aceh kureueng watèe ka na awak agam watèe nyan diterapkan nyan kembali lagèe masa Iskandar Muda, ka lheueh direuloh cukup trép. Sehingga pakon uroe nyoe ureueng Aceh lagèe nyoe lom nyoe ka meuulang lom. Ka meuulang lom, pakai-pakai lu keutat nyoe nyang beurokon hantom takalon kan. Watèe ka damai lom, watèe ka lheueh dilét lé awak agam meuulang lom. Jadi nyoe dipeugah konflik lom gadoh lom awaknyan. Karena pakon? Karena geutanyoe memang tajaga Islam, kon tajaga keubeuet leumo. Oleh nyan, bicara pengalaman lôn, lôn pernah kujak u Aceh Tengah, nan gampông jih u teungoh Aceh keudeh, Jagong Jagét. Nyoe bahasa geutanyoe jagét nyan bahasa Gayo, nyoe bahasa geutanyoe adalah buah. Di buah jagong. Nan gampông nyan berarti Jagong Jagét. Lôn duek inan kureueng leubeh 15 uroe 4 jeuem, 15 uroe 4 jeuem. Jadi, lôn kalon peunduduek sinan, hana ureuëng Aceh meusidroe lé. Nyang lôn kalon teuh lôn tanyong, karena lôn watée nyan jak peutamong seumén keunan. Jak peutamong seumén dari, miseue lôn na toke ureuëng Pidie, ya. Ureuëng Sigli. Jadi lôn peutamong seumén inan, na buka ponsel daerah nyan kan, saboh. Jadi, lôn kalon, lôn tanyong sidroe-droe, karena lôn tanyong saya jak meubloe, lôn tanyong saja-saja. Jak meubloe seumén, pi bloe pulsa, lôn tanyong saja, "Pane awak droe keuh bahasa Aceh?" "Awak Jawa, Bang." "Oh ya." Lôn kan teliti, lôn tanyong, lôn kalon wajah pun, oh, meusti peugah ureuëng Aceh, meusti peugah ureuëng Gayo pun agak tapatéh, karena ureuëng Gayo nyan, ureuëng nyan mengaku nyang ka abéh jeuet keu Gayo inoe kadang le Jawa inan tu. Jadi, tacok keusimpulan dari peungalaman lôn duek ideh, bahwa memang awaknyan teungoh dikembangkan. Nyoe uroe nyoe hana soe larang lé, berarti ka berkembang habis. Ka, memang ka beutôi-beutôi berkembang. Nyan awaknyan bijéh nyan, meunan-meunan uroe kop jai ka aneuk inoe-inoe ka 9550, nyoe data nyoe kita bicara, 9542 jiwa ka inan penduduk transmigrasi Jawa nyan. Berarti 9000 karab, kan karab 1 juta. 9000, karab 10.000. Karab 10.000 awak nyoe. Jadi, meunyoe ka ho treb maneuk-maneuk lé, berarti geutanyoe sang akan diusir.